Tänane video on meil unboxing video. Nagu öeldud sai, tegemist on siis unboxing videoga. Selle kasti saatis meile firma pagaute.eu Lätist, kes siis 1,5 aastat nägi vaeva selle nimel, mis siin kastis sees on. Ja nüüd me lõpuks suutsime siis nendega saada siuksele koostöölainele ja saime ka kätte selle esimese 72-tunnise premium hädaabikoti. Vaatame siis ära, mis meil siin kastis ka sees on. Selle kohe kõrval ära. On siis saadetud ühe tõesti ilusa siukse kotiga. Lisaks siuke väike tänukiri, et aitäh, et shoppasite meiega. Ja nüüd teeme siis selle koti ise lahti. Vaatame, mis siin see meil täpsemalt on. Ja siin ta meil ongi 72 tunni siis hädaabikott, mis iganes olukord sind ees ootab. On vähemalt see alati, kui sul autos, kodus või kus iganes olemas. Räägime kotist ka lähemalt. Tegemist on siis 40-liitrise kotiga, mille sisse on ära mahutatud kõik need asjad, mida 78 tunniks siis meil vaja on. Alustame koti nagu enda välimusega. Ilus laseriga lõigatud molle süsteem on nii ees kui õlarihmadel ja puusavööl. Järgmiseks, iga lukk on siis ära märgitud eraldi väikeste pildikestega. Ehk siis mis taskus asub mis asi. Lisaks pannakse veel kaasa siuke helkur käepael. Kambragu siia tagasi. Siis üks asi, mida ma olen alati tahtnud, et seljakottidel peaks olema, eriti matkakottidel, on siis selline rinnavöö peal või siis rinnarihma peal olev vile. Ja juhtub ka seda, et paljudel kottidel ei ole all kunagi siis lebomati või siis matkamati, kes kuidas ütleb, hoidikut. Sellel õnneks on see valmis tehtud juba siia. Ja infoks siis veel nii palju, et seda kotti nad toodavad ise koha peal. Just ekstra selle jaoks, mis siin sees olema peab. Kott on väga edukalt läbi mõeldud siis erinevate Läti sõdurite ja ellujäämisekspertide poolt. Ja see on mõeldud just nendele inimestele, kelle tegelikkuses teadmised on väiksemad kui meil oletame ettevalmistujatel või siis sellistel inimestel, kes tegelevadki ellujäämisega. Kindlasti keegi muudaks midagi, aga tavalisele inimesele on see täpselt perfektne. Alustame siis sellest, mis väljaspool on. Väljaspool on siis meil kaasas üks plastikkarabiin, hea musta värvi, siis ei peegelda see vähemalt kuskilt teatud olukordades. Lisaks esimene tasku. Siin meil on kohe see on lahti. On kaasa pandud veepudel plastmassist. Ja lihtne, kaalult kergem. Teiseks, mis on selle sama poole peale külge pandud, on siis autosse mõeldud turvavöölõikur ja klaasilõhkuja. Juhul kui peaks autos miskit juhtuma ja see auto su seljakotis on vähemalt need asjad sul kohe käe pärast olemas. Siis lähme kohe selle esimese tasku juurde,
milleks on siis sildi peal juba märgitud ka hügieenitarbed. Vaatame, mida siis meile antakse hügieenitarbetega kaasa. Siuke ilus kott jälle, ära märgitud kohe ilusti, et pagaut.eu oma logo peal. Ja mis meil on selle sees, korra selle koti kõrvale. Koti lahti ja hakkame pihta. Siin sees on meil hambahari ja hambapasta. Siis on meil õmbluskomplekt. Jah, tõesti sellistes olukordades on meil õmbluskomplekte vaja, et kui sul on kaasas osa riideid siin seljakotis ja osa on sul seljas, kui miski katki läheb, vähemalt on see võimalus neid korda teha iga kell. Ei pea selle pärast muretsema. Siis on meil veel lisaks kaasa pandud siin vatitikud ja natuke ka vatti. Ja mingi asi on seal sees veel, mida ma täpselt ei näe, aga kuna ma kohe praegu neid pakke lahti võtma ei hakka, neid teeme veel eraldi videos, siis järgmistes videodes on näha ka neid. Järgmiseks on meil siin habeajamiseks mõeldud vahendid. Ehk siis siin on habeajamiskreem kaasas ja mul tundub, et seal vist on isegi mingisugune väike habeajamisnuga äkki. Seda vaatame järgmises videos jälle. Lisaks märjad salvrätikud, iseenda siis hügieenitarbeks. Järgmiseks tavalised pabersalvrätikud. Need on siin meil 2 pakki sisse pandud. Ja kui ma nendega rääkisin selle seljakoti teemal, siis nad ütlesid, et nad on mõelnud ka naiste peale, ehk siis naistele hügieenitarbed, vanad head tampoonid, mida saab ka tule tegemiseks kasutada. Kindlasti olete mõnes meie videos juba näinud seda. Ja siin on meil 2 pakki on siuksed kätepesuseepe või kas või iseennastki nendega pesta. See siis oligi praegu ainult üks asi sealt seljakotis, mis sai välja võetud, milleks oli siis hügieenikomplekt. Nii, hügieenitasku on meil üle vaadatud. Siin rohkem sees meil midagi ei ole. Jätame selle praegu lahti. Nüüd tuleb meil siis igasugused tehnikavidinad, söök ja akupangad. Teeme selle esimese tasku siit lahti. Selles taskus on ikka juba päris korralikult asju sees. Alustame sellest kotist siin. See kott on siis selline tööriistakott, mille sisse on nad selle 1,5 aasta jooksul mõelnud välja, mida põhiliselt inimestel vaja oleks. Alustame siis esimese asjaga. See on meil kokku volditav saag. Kaalult on see ülikergem, ta on kergem kui Fiskarsi saag ja tootjaks on tegelikult mitte täpselt sama, aga tootjaks on Fiskarsi tütarfirma. Ehk siis see on odavam saag, aga samas ta on jällegi vastupidav saag. Saagi meil sellises olukorras, kui meil 72 tundi kuskil tõesti me oleme pidanud kodust välja minema, on meil seda saagi kohe kindlasti vaja peavarju endale ehitada. Kaasa on pandud ka siis terve tops tormitikke koos siis vatiga. See on nagu väga hea boonus selle asja jaoks. Ja tõmbekohti on siin näha, et on tehtud 1, 2, 3 tõmbekohta. Ehk siis kui 2 tükki nendest märjaks peaks saama, siis vähemalt 1 on see, mis töötab. Väga hea lisaasi. Järgmiseks on vürtinuga. Lihtne tööriist, enesekaitsevahend 72 tunni jaoks. Suhteliselt terav ka.
et nuga ei ole nagu mitte midagi erilist, aga samas oma tööd ta teeb ära. Mida ma tähele praegu panin, on see, et siin noa sees tegelikult on niisugune tühimik ka, kuhu isegi õnnestuks panna mingisuguseid omaenda tehtud tulevahendid, oletame selle vahaga siis tehtud vatitupsusid või mis iganes asju. Hea koht, kuhu midagi panna. Järgmiseks on ka kaasa pandud vürti kaitseprillid. Et on ikkagi olukordi, kus ütleme isegi metsa liikudes on need samad prillid on väga-väga tähtsad asjad. Et selle aja jooksul, mis sa oled pidanud mingit teatud põhjusel sealt kodust ära minema ja kuskil metsas natuke aega hakkama saada või linnas, siis need kaitsevahendid tegelikult päästab päris palju, vähemalt ei lähe midagi sulle silma. Lisaks ka töökindad, jälle Vürti firma. Seda peaks kohe ära katsetama. Siin on ka sellised gummeeritud kohad sees. Kui hästi ta selle, jah, nuga püsib väga edukalt käes, ära ei libise. Suurus nendel on 9, no sihuke universaalne, no veniv materjal ka. Järgmiseks paar siis glow stick'i või kuidas neid nimetatakse, ühesõnaga valguspulgad. Siin kaasa on praegu pandud meil punane variant ja roheline variant. Need on 2 tükki. Lisaks siis nipukad või kiirkinnitid, päkapikupoojad, kes kuidas nimetab neid. Neil on ka siin terve posu kaasa pandud. Miskit jälle parandada vaja. On olemas väike paranduskomplekt lisaks. Pluss siin peaks olema julgelt no 10-15 meetrit nööri ikka. Samas selle kotil on ka veel lisaks see eraldi tehtud ka parakord siis sang, mis on veel lisanöör tegelikult. Väike spork söögi söömiseks. Siis 2A patareisid ja 3A patareisid. Me jõuame veel selleni ka, kuhu need patareid käivad. Väiksed prügikotid asjade vedamiseks, prügi ärapanekuks. Seda on ikkagi vaja. Ja hea tummine kleeplint. Mul tunne, et seda kleeplinti õnnestub isegi tule tegemiseks kasutada. Et kuna ta on ikkagi fiibriline seest, siis õnnestub see ära kasutada kuidagi. Markerit me kasutame siis kotis, on eraldi veel sees, milleni me jõuame. On ka märkmik, kuhu me saame kogu oma info kirjutada. Selle jaoks me saame ka seda kasutada, pluss seal on veel harilik pliiats ka muidugi olemas. Ja teatud asjade märkimiseks, oletame, kui sa pead kuskil linnasiseselt, ütleme, 72 tundi ellu jäämas, sa saad vähemalt ära märgistada kohad, kus näiteks on mingit sööki või kus sa juba käinud oled või mis suunas sa lähed, sa saad lihtsalt markeriga seda teha. Lisaks on kaasa pandud ka kergekaaluline siis see Milteki kokku volditav, lahti volditav väike ahi. Ahi ise, ilusa sinise tooniga. Pluss lisaks on veel pandud ka kaasa kokku 6 süütetabletti. Väga hea. Nagu näha, Jasna on üritanud kõik jätta nii kergekaaluliseks kui võimalik, et koti enda kaal kokku koos nende kõikide asjadega on ainult 8 kilo. Kui ma nüüd hakkan võrdlema enda isiklikku sellist bushcraft, survival ja üleüldist kotti, millega ma käin, no see küündib kõvasti üle 12 kilo. Nii, siin on meil ahi ja see on meil hea pisikene Pagaut EU enda logodega siis kühvel. Näha ka ilusti seda logo peal. Milleks see kühvel vajalik on? No number 1 asi, ellujäämise olukorras tasub isegi mõnikord oma asju kuskil ära peita, sest
me teame, et kui me oleme näiteks linnas ja selle ajaga, mis see 72 tundi kriisiolukorda või sõjaolukorda seal on, siis inimesed kahjuks kasutavad väga palju vägivalda, tahavad sinu asju ära röövida. Et kuidagi tuleb enda varustus ka nagu peita. Pluss lisaks on sellega võimalik ka seda teha, et kui sa oled metsas üldse, saad sa vähemalt kaevata endale, ütleme siis varjualuse jaoks eraldi augud maha, et sa ei pea hakkama midagi suruma või väga palju jõudu selle jaoks kasutama. Paneme selle asja kokku. Nii, nüüd liigume tagasi selle, ütleme, utility ja tööriistade tasku juurde ja mis meil siin veel oli. Kaotsin sildi ära. Aha. Ehk siis jah, tööriistad, akupangad, valgus, söök ja jook. Nii, nagu ma enne rääkisin, siin kotis on eraldi märkmik ja harilik pliiats ning põhimõtteliselt kontaktileht, mille jaoks meil vaja on. Teatud olukordades on hea, kui sul on märkmik, millega jätta endast maha kas mingit informatsiooni või iseendale kirjutada üles informatsiooni. A la, kus sa käinud oled, on ju, või pead sa tõesti mingisugust päevikut selle aja jooksul, me ei tea. Kontaktileht ongi just vajalik sellepärast, et tänapäeval me kahjuks enam ei jäta nii palju telefoninumbreid meelde ja me pigem helistame tavanumbritele kõvasti vähem, arvestades kõiki äppe ja asju, mis meil on. Aga kui sul tõesti nüüd telefoni aku saab tühjaks, on sul vähemalt mingisugune informatsioon olemas, kellele helistada ja üldse inimestega kontakti saada mingit moodi. Siis võtame järgmisena siit välja akupank, mis töötab siis nagu ikka, kas ise täis laadides või siis päikseenergia pealt. Mis mulle selle akupanga juures kõige rohkem meeldis, on kõik need 4 erinevat laadimisjuhet. Siin on sees USB laadimisjuhe, siin on vana süsteemiga Android laadimisjuhe, meil on siin C-tüüpi juhe, lisaks meil on ka iPhone'idele mõeldud, Apple'i telefonidele juhe. Ehk siis sellega probleemi ei tule, et sa midagi laadida ei saaks. Laadimisaukudeks on meil siin nii vot, see ongi mikrolaadimisjuhe oli see siis, mikro, C-tüüp ja USB otsikud. Sellele on ka sisse ehitatud lamp, ehk siis kui pimedas askeldad mingisuguste asjadega, vähemalt on sul see olemas või tõesti tahad seal oma päevikut pidada. Aku mahutavus on 10 000 milliamprit, mis on tegelikult väga hea, sest arvestades, et sellises olukorras me ikkagi oma telefonis mänge ei mängi, vaid me kasutame telefoni ainult hädaolukorras, ehk siis vaja kellelegi helistada. Järgmisena on seal koti selles taskus siis meil veekindel kott oma telefoni jaoks, oma siis dokumentide jaoks. Hea lihtne, tundub sihuke hea tugev materjal ka. Järgmisena võtame siit välja need asjad, mida selles olukorras me kõige rohkem tahame, on toidupakid. Ma ise veel neid proovinud ei ole, aga maitsetesti ma teen samuti järgmises videos ära. Need 2 hädaabisööki ongi mõeldud 78 tunniks. Firmaks on siis meil Trek and Eat ja need on siis NRG5-d. NRG5-d on kõige suurema pakid, mis neil minu teada on. Laktoosivaba, GMO-vaba ja veganitele, ehk siis ei teki seda probleemi, et kellelgi tuleks mingisugused allergiad või asjad. Mis mulle nende puhul meeldib, neid toite saavad tarbida ka põhimõtteliselt imikud, neid
võid anda üle 6-kuusele lapse juba. Ehk ei pea muretsema selle pärast, et imikutel ei oleks sööki sellises olukorras. Nii. Ma tean. Vaatame ka veel natukene üle need näitajad siin. Üks pakk on siis 500 grammi. Seal sees on 9 sellist, ütleme klotsi või paari, kuidas keegi neid tahab öelda. Nii, energiat on meil selles pakis 100 grammi kohta on siis 460 kilokalorit. Siis fätti, mõnus, fätti peab olema, on meil 17,3 grammi. No okei. Carbohydrates 53,1 grammi, fiibreid 7,1 grammi, proteiini 14,5 grammi, okei, jah. Soola 0,48 grammi. Ja mulle meeldivad soolased toidud. Vitamiinidest on siin vitamiin A, D3, E, C ja B12. Lisaks mineraalid, kaltsium, fosfor, potassium, magneesium, rauda ja iodiin, mis iganes asi see veel on. Ühesõnaga, maitset ma veel ei tea, ei oska öelda, aga kui me sellega ära proovime, eks siis seda teate ka järgmises videos. Lisaks selles taskus on meil elektrolüüdid, jook. Siin sees on meil kokku, ma otsin 10 tabletti, suhkruvabad. Ja väsimuse vastu. Üks tablett 500 milliliitri kohta saad endale joogi teha, ehk siis põhimõtteliselt, kellelegi pakub veel huvi see seljakott. Ühesõnaga, selle pudeli siis üks tablett on täiesti okei. Nii. Lisaks on kaasa pandud ka meil 2 pakki Aquatab, mis on siis veepuhastustabletid. Ehk siis nüüd on küsimus selles, et see on liiter või? See ei ole liiter. Kindlasti mitte. See on mingi, ütleme, 800, 900. Okei. No põhimõtteliselt on siis ikkagi see, et üks tablett siia pudelisse ja saad puhta vee. Eks mustast veest saab puhast vett teha sellega. Varasemalt ma olen ka neid proovinud, küll teist firmat, kes neid tootis. Minule isiklikult nad ei maitsenud, või see vesi pärast ei maitsenud. Aga kui ma peaksin nüüd jooma sellises olukorras, siis ma teen ka seda. Nii, lisaks toidu kohta, mis ma jätsin ütlemata, on see, et tema säilivusaeg on 20 aastat. Tasub meelde, et miks see kott juba hea on. Pluss meil on siia kaasa pandud ka veel 2 siis joogivee pakki. Üks pakk on siis 100 milliliitrit, ehk siis on 200 milliliitrit joogivett juba olemas. Nii, ja nüüd me oleme saanud selle tasku tühjaks. Pluss lisaks, mis ma veel siia sisse saan rääkida, on see, et ma võtsin praegu asju ainult kokku 1, 2, 3, 4 taskust. Siin sees on ka veel tegelikult suur 5 lisatasku ka. Ehk siis 5 taskuga on see esimene siis, kuidas nüüd öelda, sahtel meil. Nii, nüüd liigume korra siia külje peale, jälle välja. Ta on ka mõeldud selle peale, et kuidas seda vett endale kas keeta, kui neid tablette juhuslikult ei kasuta. On meil kaasa pandud sihuke roostevaba terasest 500 milliliitrine jooginõu, mille sees siis õnnestub meil vett keeta ja toitu valmistada seesama.
toidupaki üks klotsike siia sisse panna, natuke veega läbi keeta. Saate endale teha mõnusa pudru. Ja see, mis tegelikult selle kõige juures on ka üks äärmiselt tähtis asi, on meil jälle vile, ehk siis kotil kaasas on tegelikult 2 vilet. Üpris kõva vile. Ja mis on selle koti sees? Kui hea materjal, veekindel. On meil kaasa pantud hädaabi sihuke kott. Ehk siis sellest on võimalik endale teha sellest on võimalik teha endale hädaolukorras siis magamiskotti, telki. Tähtis on see, et te saaksite oma keha kuidagi sooja hoida. Selle me võtame ka varsti lahti. Nii, nüüd me jõuame siis sellise tasku juurde, kus on meeste lemmik, elektroonika, tehnika. Teda siin otseselt väga palju ei ole. On meil üks taskulamp. Värvid on täpselt siuksed, nagu mulle just meeldib. Oranži, musta, valget. Taskulamp on hea lihtne, see on 2-värviline, kui ma ei eksi. Peaks teed lahti võtma selle, pärast kokku panema. Taskulamp on 2-värviline, on meil punased, vilkuv punane, valge, siis valge kõva peaks olema see, valge siis siuke madalam valgus ja siis jääb punane. Siuke hea lihtne, kerge, jällegi vajalik teatud olukordades. Nii, järgmiseks. Selles olukorras üks kõige tähtsamaid asju jällegi siin kotis, raadio. Milleks? Me suudaksime hoida ennast kursis igasuguse informatsiooniga, mida riik annab teile. Aga kuna sa pidad ise kodust ära põgenema, kuna riik ei jõua, ei pruugi jõuda selle aja jooksul appi, siis vähemalt kuidagi on see võimalik sellest infost teada saada, mis sellel hetkel toimub. Ma teen korra katse ka sellega. Ja vaat siia nüüd ongi see patareid, millest ma enne rääkisin. 3A patareid ja 2A patareid. Proovime selle raadio nüüd tööle ka panna, et selle sildikese ära siit selle korraks. Nii, praegu on meil off, siin on AM ja FM. Volüüminupp. Ja siin on meil siis sageduse otsing. Tema luuletust Jeesus on ikka. Mis ma kohe selle raadio kohta ütlen, on see, et see crap, mida te Hiinas näete, see vändaga raadio, ja see väntamissüsteem on hea, see päiksepaneelisüsteem on seal hea, aga tema kvaliteet, tema kaal võrreldes sellega ja see on palju kompaktsem ka. Tässä sumis. Et siin ikka mängib väga palju rolli, et millist firmat me endale sinna seljakoti sisse paneme. See on nüüd tehtud selle Blaupunkt firma poolt, millega ma väga kursis ei ole. Aga jah, tähtis asi tõesti, et saada mingisugune informatsioon teatud olukordades kätte. Nii, on selle ka nüüd kokku praegu tagasi. Nii, tehnika poole pealt on meil nüüd kõik. Ja mis ma selle tasku kohta ütlen, see on nagu ikka korralikult suur tasku, ühesõnaga sul ei mahu siia ainult üks lamp või üks raadio. Siia võib päris palju asju veel panna. Ja ta on fliis tasku, mis tähendab seda, et kui oma telefoni on võimalik siin väga hästi hoida, ei mingit kriimustusi, mitte midagi. Nii, nüüd liigume edasi selle kõige suurema tasku poole. Siin on meil sees esmaabikomplekt, mille me saame lahti teha lihtsalt niimoodi.
ja ta siit välja võtta. Vaatame ka, mis siin esmaabikomplektis sees on. Jälle ilusti pagaut.eu logo peal ja tummine materjal. Lukk käib kergelt. Ja esmaabikomplekt see on ikka tõsiselt korralik. Mõnel mehel on autos selline. Siin on meil külmakott, mida nagu igas esmaabipakis ikka ei näe. Väga vajalik, tõesti väänad jala välja, vigastad mingit muud moodi enda kätt või mis iganes, vähemalt on külmakott alati olemas. Siis on ka kõrvatikud tervelt 3, 6, 8 tükki. Siin on sihuke väike Lego mehikese mänguasi, mis on tegelikult mõeldud puugi eemaldamiseks. Jällegi väga vajalik, pärast saab proovida, arvatavasti. Sidemeid on siin ikka 1, 2, 3, 4 tükki. Siis on veel hunnikuga plaastreid, veel sidemeid. Meil on siin kindad sees, käärid ja siis ka veel teipi. Esmaabikomplekt põhimõtteliselt päris mitme inimese jaoks mõeldud. Nii. Nüüd me jõudsime sellega ühele poole ja mida veel nad kaasa panevad, on siis veekindel kott. Ehk siia võib juba, kui oled oma kotti ära ostnud, mingisugused tagavarariided sisse panna. Ja kui see kott sul tõesti nüüd ongi autos, vähemalt sa ei pea muretsema selle pärast, et sul ei oleks kuivi riideid. Nii nagu me selle Läti firmaga rääkisime, ütles ka tema, et kui sa tõesti pead palja tagumiku uksest välja jooksma sellel momendil, siis vähemalt sa tead, et sul on need riided kaasas olemas. Koti mõõt peaks olema 13 liitrit, jah. See on päris hea ja vett kannatab siis 5000 millimeetrist. Ühesõnaga, oota, mis meil veel on? Lisaks üks asi veel, mis meil koti põhjas on muidugi, on ka siis siin kotile eraldi vihmakate, mis on alati väga hea vidin sihukeste asjade jaoks, punased sipelgad. Ja nüüd jõuame siin külje peal ühe tasku juurde, mille jaoks on siis, mis on tehtud siis vihmakeep ja helkurvest. On see helkurvesti veel helkurvest, nagu helkurvest ikka. Väga ilus kollane. Ja vihmakeep. Vihmakeepi meil läheb vaja iseennast kuivana hoida, võib-olla ka oma varustust kuivana hoida. Ja no siin teda ikka jagub küll, aga hea lihtsa süsteemiga. Viskad üle pea, külje pealt trukid kinni. Hea kerge. Kokkuvõtteks, mis ma soovitan? Soovitangi just seda, et tasub endale selline kott soetada. Algul ma olin ka pisut skeptiline, kuna ma ei näinud lehekülje peal kõiki neid asju, mis reaalselt sees on. Ja kui ma selle kõigepealt need läbirääkimised ära tegime ja seal videokõnes ma neid asju nägin, siis ma olin juba peaaegu müüdud. Aga mitte päris. Ja kui ma reaalselt selle koti kätte sain ja ma need kõik asjad lahti võtsin, siis ma olin müüdud, sellepärast et siin on tõesti väga ilusti on kõik asjad läbi mõeldud, mida inimesel nagu selle jaoks vaja läheb. Esmaabist, no siin on tõesti tikutoosis Ferrarini asjad kaasas. Et kindlasti on see, et inimene, kes selle koti endale soetab, lisab mõningaid asju juurde, aga nemad ongi üritanud praegu hoida seda kaalu piisavalt madalana ja et
et selle koti hind ei tulekski nagu nii kõrge, kui siin meil paljud müüvad. ütleme, siin Eestis on ka neid kotte veel müügil. Kui hakata nüüd neid sisusid vaatama, mis on meil Eesti kotis või mis on selles Läti kotis siin sees, on ikka öö ja päev. Kui meil Eesti firmad küsivad siin 200+ euro koti eest, kus on sul hädavaevu, ütleme 24 tunniks asjad sees ja lisaks neil ei ole veel toitu ka sees. See ongi probleem. Sa soetad endale selle koti, siis sa soetad endale veel sinna juurde toidu ja kokkuvõtteks tuleb selle koti hind sul ikka igatepidi kallim, kui seesama lätlaste tehtud kott on. Ma olen varustust igatepidi läbi käinud nende aastatega, mis ma seda asja teinud olen. Ja praegu hetkel mina soovitan seda kotti. Mis selle kõige juures on veel hea uudis, on see, et kõik, kes selle sama 72 tunni premium koti endale ostavad ja kasutavad meie koodi STIGANDER, siis antakse ka kaasa Pagaute EU siis EasyCamp firma poolt selline lebomatt. Nagu teadagi, lebomatt, väike pivikott, kõvasti pehmem magada, mugavam magada, soojem magada. Et te ei saa lihtsalt kotti, te saate lisaks veel ka endale vähemalt selle mõnusa lebomati. Et neid teisi asju me hakkame kindlasti katsetama järgmistes videodes, ehk siis kindla peale seda toitu, sest see pakub mulle huvi. Ja mis ma muud rohkem öelda oskan, see tähtis ongi see, et oleksite valmis selliseks olukorraks, teil oleks olemas juba see varustus selle jaoks. Ja kui see varustus on teie eest ära tehtud juba, te peate ainult lisama võib-olla mõningad vidinad sinna juurde, kui te soovite, siis tegelikult te olete oma 72 tundi rahulikult üle elanud koos oma perega. Näeme järgmises videos.